Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒenukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese. Míegava ɖo atia te le ŋu gaƒoƒo ya me be mía agadzro mawunya me. Eye míaƒe wɔna miawo ŋutɔ mienyae be tanya yi le sia ɖe wɔna ŋutɔ gɔme. Biblia gɔmesese nyuitɔ si fia be míenɔna te ɖe Biblia dzi eye míesrɔ̃na nu eye míeɖena nyateƒewo dona go na Mawu ƒe dukɔ alo na ame sia ame si wòdzɔ dzi na be yeadze Mawu nu eye yeatrɔ tu ye ɖokui to Mawu ƒe nya me. Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna egale toa me eye míagade ŋugble tso tanya tɔxɛ aɖe ŋuti le ŋdi ya. Vɔ hafi ne míayi ɖe tanya gbɔa, aha, matsɔ gbea ɖo ɖa nye ehadɔwɔlawo. Woawoe ɖena nuwo gɔme abe woawoe Mawu tsɔ amenuveve va na be woamɔ nu dze, woanya nu ku ɖe mawunya ŋuti, woanya nu ku ɖe ŋɔŋlɔ kɔkɔewo ŋuti eye ne tanyawo va alea, wodea ŋugble, wodzrona mawunya me eye woɖena nyateƒe siwo dze la ɖe go elabe nu sia nu le mawunya me. Osɔfo Siabi, leke aƒemetɔwo, ɖeviwo, mítsɔ woƒe dɔ. Ah, míada akpe na Yehowa. Ee, Mawu tɔe nye akpe. Eh, Osɔfo Siabi, eh, Osɔfo Nakugbe. Eh, míegava ɖoe. Míɖo. Meka ɖe edzi be logo ƒe eh. Wofɔ nyuie. Wodo gbe na mi. Eya, míexɔ gbe na. Amenuvevea le dzi ɖu na mí. Eya. Eyo míaƒe didiƒenukpɔla siwo katã le agɔkpanu kple míaƒe nutoawo me, míagblɔ be Segbe kple nɔviawo katã, a míedo gbe ɖo ɖa mi le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Afi ka ke nèle le mía kpɔm le didiƒenukpɔmɔ ya dzi, eɖanye lua me alo Togo ƒe du bubu me le keke dziehe gome ɖaa va ɖo titina, míetsɔ Aƒetɔ ƒe gbedonamewo ɖo ɖa mi eye míegblɔ be Mawu nayra mi. Amen. Iyo, osɔfo, ewɔ nam be tanya tɔxɛ ɖe le mía si, míaɖe tanya ɖe go eye míatsɔ nua de Mawu ƒe kpɔkplɔ te. Eye ne miekpɔ miaƒe didiƒenukpɔmɔwo dzia, tanya le nu ƒom tɔxɛ, tanya vevi aɖe wònye. Comment adorer Dieu avec ses biens? Aleke woasubɔ Mawu kple ame ƒe nunɔamesiwoe? Nyemaƒo nu o. Matsɔ gbea na Osɔfo Nakugbe wòatsɔ mía de Aƒetɔ ƒe asi me. Ŋusẽwokatãtɔ, Fofo Kɔkɔe, míetsɔ bubu, ŋutikɔkɔe, dodoɖedzi kple akpedada na wò le wò gaƒoƒo tɔxɛ ya dzi. Elabena wòe gave mía nu, ye wohlẽ míawo hã le agbagbewo dome. Gatsɔ wu la, nèwɔ amenuvevedɔ ya be míava didiƒe nukpɔmɔ ya dzi ne míagadzro Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me ku ɖe enya ɖo yiwo ado kplakatsɛ mí na gɔmesese nu. Mawu ƒe gbɔgbɔ va kpe ɖe mía ŋuti. Esi wònye be gbɔgbɔ me woto ŋlɔ nu yawo katã la, mímate ɖe gɔme le ŋutilã ƒe gɔmesese nu o. Na be ame ɖee nase mía ŋkɔ, ame ɖee nakpɔ mí ɖa, ye hã nese naɖe gɔme bena wò nya nawɔ mí yeye, natrɔ míaƒe tamesusuwo. Akpe nɔ be wò gbɔgbɔ la le dɔ dzi xoxo. Yra mía dometɔ ame sia ame le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Aleke woasubɔ Mawu kple ame ƒe nunɔamesiwo? Enye tanya aɖe ele vevie na mí, vevietɔ le míaƒe subɔsubɔnyawo me. Ame aɖe abia se be ɖe woasubɔ Mawu keke agasubɔ ko ame ƒe nunɔamesi hã ko enyoa? Ee, magblɔ na wò be ɖe wòle be nàɖo to eye nàkplɔ mí ɖo, nàkpɔ nu siwo katã ayi edzi hafi nàwɔ nyametsotso si dze. Aleke woasubɔ Mawu kple ame ƒe nunɔamesiwoe? Osɔfo Siabi, mava gbɔwò enumake ne matsɔe da ɖe gbɔwò be kokoko abe ale mi wɔnɛ. Míenya nu ku ɖe Mawu subɔsubɔ ŋuti lo. Vɔa wobe nunɔamesiwo. Ne wogblɔ nunɔamesiwo ƒe nya, afi kae miate ŋu akplɔ míaƒe susuwo ayi? Ayo. Tutugba me da akpe na míaƒe Mawu kple míaƒe Ɖela kple míaƒe xɔnametɔ eye Ɖela Yesu. Eye mígada akpe na míaƒe tatɔwo, ame siwo ɖe mɔ míenɔa wo teƒe geɖe, srɔ̃nye kple vinyewo le agɔkpanu. Mawu neyra mi le ŋdi ya be etsɔ biabia nyui ya tɔ va. Nunɔamesi nyateƒe ne woate ŋu gblɔ be nunɔamesia le mía míaƒe ʋegbe nu mígblɔ be enutɔ. Nutɔ. Enua tɔ ma ke mígblɔna la, eyae nye nu nyui ɖe sia ɖe yi ke koko woe nye tɔ le nu. Woate ŋu alo agbalẽ le dzi na wò, eɖo agbalẽ le dzi alo ame sia ame nya le dukɔ me, le aƒe me, le du me be nu ma ya la tɔwoe wònye. Eye nàte ŋu zãe le go ɖe sia ɖe me, le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me faa. Ate ŋu na amewo loo alo wò ŋutɔ la te ŋu wlɔe. Eye si be aleke anyigba ƒe nya nenye gbɔgblɔ be domicilié demeurant nu ka ki jouissant de ses droits. Voilà. Eye ɖo atsekpakpa ɖe nu ma dzi la, nu ma tɔgbe dzi be anyigba ma dzi si be be ame ɖeke mate ŋu axɔe o. Ye ŋutɔ yi ɖo droit ɖe edzi be yi ɖo titre, yi ɖo titre foncier alo yi ɖo nu ɖe le dzia, nenemae woate ŋu gblɔ kloe ko le be nu ƒo ku ɖe nunɔamesi alo ame ɖe ƒe nu nyui ŋuti la, ke nu yi ke dzi ame ɖe ŋutɔ kpɔ ŋusẽ ɖo eye wòate ŋu zãe le ɖoɖo yi ke wòate ŋu zãe be ame ɖeke mate ŋu akpɔ kpɔtsɔtsɔ ɖeke le eŋuti o. Woyɔe be nunɔamesitɔ. Osɔfo Nakugbe, nunɔamesi. Le nyatia nu woase gɔme zi ɖeka be nane yi le asi me na wò, nane yi nye tɔwò. Osɔfo Sebi ɖe egɔme, ekplɔ míaƒe susuwo yi teƒe aɖe. Nyemenya ale wòanɔ miaƒe akpa dzi o. O la, ne ʋegbe aɖe ŋɖe gɔmea megba hiã, ye na wogblɔ be ʋegbe mehiã tsã mi o. Ta nua ɖeka ŋkume kpoe, nu yi kpo wogblɔ be. Tsɔtsɔ kpe wòa ɖe ye dim wònɔna. Tsɔ kpe na mí. Woaxɔ game na mí nya ɖeka kpoe. Ta nu yi wotsɔ be esu asiwò eye tɔnyenye le asiwò ne nua koa, nu nyui ɖe sia ɖe, ne míyɔ be nu nyuia megɔnye ɖe ɖe nyi baɖa o lo, kesinɔnu, eɖanye exɔ ye o, anyigba ye o, aƒe ye o, ega ye o, ahɛn, wotsɔe ko be tɔwò ye, ahɛn, ye nyi nunɔamesi. Nye nunɔamesi. Vɔa mi maŋlɔ be o, mía ŋutɔ tsã ame ɖe tɔe mi nyi lo. Tɔ ɖe le mía tsã mía si. Le tɔ, nyi tɔ le nuwo nu vɔa, ame ɖe tsã nyi tɔ le nu. Le nu. Awɔ nam be nya yi osɔfo gblɔ fia ye kplɔ mi afi aɖe. Ne kplɔ mi afi aɖe. Tɔ le mía si, tɔ le mía nu. Ame aɖe tɔ ye mienye. Eye ame hã, ame ma hã te ŋu agblɔ be xixe bliboa katã tɔnye ye. Ke ne míayi edzi le míaƒe susuɖeɖeawo mea, osɔfo Nakugbe, abe ale yi miedoe ɖo ɖa, miedam ɖe mɔa dzia, matsɔ biabia da ɖe mia gbɔ enumake be ɖe eye wònye be etɔ aɖe le mía si, etɔ ɖe le mía nu, etɔ ɖe yeɖo atsekpakpa ɖe mía dzi ɖee. Nu ka ta wòle be eye míele subɔm vɔ míeyina sɔleme, míedoa gbe ɖa, Míekafui, míesubɔnɛ, míewɔna subɔsubɔ ƒe nyawo. Ko wòle be míagatsɔ míaƒe nunɔamesiwo hã agade emea? Nu ka ta? Enyɔ akpe. Sie ɖeke mi gblɔe zã ɖe ya, mi le gbɔgblɔm be enuwo su mía si. Enua nye mía tɔ. Wotsɔe atsekpakpa na mí be míawo tɔe. Meka tɔ nyi hafi va su mía si o. Ahɛn, ɖoa wodzi mí amama. Mí metsɔ naɖeke va xexe ya me o. Le kodzogbea la, le sea me ŋutɔ tsã, alɔ totoe mí ɖo la nɔ. Vɔa mí mate agblɔ be mía ŋutɔ mía ma gbagbadzedze, mía me hlɔhlɔe na kaka nua su mía si o. Pɛpɛpɛ mí wɔ dɔ, se ɖeke mí kpɔe nyitsɔ be mí ɖo la wɔ dɔ. Ne mí wɔ dɔa, nu la su mía si. Vɔ amewo wɔ dɔ wu mí vɔ mesu wo si o. Ke mía gblɔ be nui ne nye tɔnye ye mele gbɔgblɔ be menye tɔ le nu la, ame ɖe gbɔe wòtso. Ye nenema mea ye woyɔ be Mawu. Mawu ya subɔ mele be menye esubɔla, menye me dɔtsɔla, ye zu tɔ nam. Ye tɔe menye. Ke ne menye tɔa, nu yiwo katã nye tɔnye la, wonye hã tɔ. Nyemate ŋu be mele Mawu subɔm, mele tsɔ bubu le nam, ye tɔe menye vɔ nunye yiwo nye nunɔamesi nyemanye tɔ o ɖe. Ya bɔn nyemese gɔme o. Ne nu ɖe nye tɔnyea, ye nye hã menye Mawu tɔa, madamagloa, tɔnye Mawu tɔe nyi enuwo katã. Ame aɖewo mekpɔnɛ nyuie o. Mekpɔnɛ nyuie be ame aɖe le sɔleme yim, ame aɖe le Mawu subɔm ko ne be mɔnukpɔkpɔ su esia, wòate ŋu agblɔ be eyi kple eyi. Medi be maxɔ ŋgɔ nɛ, mawɔe le Mawu ƒea me, le Mawu ƒe dɔa me. Ame aɖewo kpɔnɛ be wole amewo tafum ye. Ẽ, o, ma Biblia gɔme masemasee eye mímkpɔ nya nu geɖe ku ɖe Mawu ŋuti o. Ɖoa Mawu ya le dziƒo lo. Yi me fiaɖuƒe le anyigba dzi. Vɔ yi ŋutɔ mate aɖi gblam ava wɔ na ɖo be ɖe mate ŋu wɔe o lo. Vɔa mele nenema o. Etsɔ mɔnukpɔkpɔ na mia ame yiwo nye tɔ, mia ame yiwo dze sii, mia ame yiwo le subɔ be to mía dzi la, ya ya wɔ yi me dɔ le anyigba dzi. Ke míawo dzi kpo Mawu tona wɔna eƒe dɔ. Ta nye nunɔamesia ye matsɔ awɔ dɔ ne Mawu, ye matsɔ ade Mawu me dɔ me. Menye ɖe woagblɔe nam tsã hafi o, ɖoa mele kpɔ be ehiã be azikpuia woaɖɔe ɖo, vɔ menya ɖeke woawɔea, mawɔe hena bubudede Mawunye ŋuti. Ɖoa menya be ŋusẽ, enuwɔwɔ kple nunya Mawue nam. Matsɔe de eme dɔ me. Eya menye be wo. Wotee ɖe ame dzi. Metete ɖe edzi tsã se. Oho, enyi naɖe ke le eteƒe. Voilà, ele eteƒe. Eye gɔmesese tsa ɖo la nɔ si. Nyemahee tsã kpaŋkpaŋ o. Ta nyea mese egɔme be nye ŋutɔ kple nunɔamesi nye adze be matsɔ wɔ dɔ ne Mawu, matsɔ de Mawu me dɔ me. Ye nyi nyuitɔawo. Gɔmesese nyuitɔa hã ema. Yeah. Enyo, akpe. Osɔfo Siabi, ewɔ nam abe eyi Osɔfo Nakugbe nɔ nya me ɖem, egblɔ be woatsɔ ame ƒe nunɔamesi akɔ ade Mawu ƒe dɔ me alo akɔ subɔ Mawu. Vɔ ne míase gɔme kitokito ɖe, kpɔɖeŋu kawo míate ŋu akpɔ le Mawu ƒe nya me yi ɖo kpe edzi na mí be ame yiwo do ŋgɔ na mía, wowɔe va yi, wotsɔ woƒe nunɔamesiwo Wotsɔ woƒe ga yi le wo si, wotsɔ nane yi su wo sia, wotsɔe de Mawu ƒe dɔ me, wotsɔe na Mawu be eƒe dɔa neyi ɖe ŋgɔgbe o. Míate ŋu akpɔ kpɔɖeŋu aɖewoa? Nyateƒea ɖe, kpɔɖeŋu le Biblia me sugbɔ ŋutɔ ale gbegbe. Eye ne míedzo yi ɖe Mose ƒe agbalẽ evelia mea, ye gɔme ye nunana dze gɔme ɖo tutu gbã hena Mawu ƒe agbadɔ la tutu. Emawu, leke mía míesusui ne ɖoa, mía míebuna be ne wole nuƒo ƒom na Kristotɔ ku ɖe nunana ŋuti atsɔ ame ƒe kesinɔnu ade Mawu ƒe dɔ mea, Ewɔna le woƒe susu nu abe ɖe Mawu Mawu le besoin me. Mawu ŋutete manɔsi ta ehiã ehiã yi amegbetɔ ne Mawu tsa hã Mawu tsa ɖo besoin eɖo eɖo xaxa me ne yi amegbetɔ yi me répondre ke Mawu tsi ku matsimatse ta wòtrɔ zu dada. Mikpɔa, le Mose ƒe agbalẽ evelia me míle ta blatɔ̃ vɔ atɔ̃. Eye Mose gblɔ na Israelviwo kpukpui enea me wobe nudzɔdzɔ hena agbadɔ la tutu. Eye Mose gblɔ na Israelviwo ƒe ha blibo la bena ale Yehowa De se. De se gblɔ enye si, midzɔ nu siwo le mia si la na Yehowa. Ame sia ame si lɔ̃a lɔ̃ tso dzime faa la nadzɔ nu na Yehowa, sika, klosalo kple akɔbli, aɖabɛ blɔtɔ kple dzĩtɔ ƒe ka, ka dzẽ, ɖeti ɣi kple gbɔ̃fuwo, agbogbalẽwo siwo de ama dzĩ, nyogbalẽwo kple xe, akaɖimimewo, ami ʋeʋẽwo, sisiawo kple dzudzɔdotike ʋeʋẽawo, sonuhawo kpewo kple kpe xɔasiwo bena woatsɔ aɖo kɔme ewu kple akɔtaɖonu la ŋu. Eye mia dometɔ siwo ƒe tagbɔ aɖaŋu le la nava awɔ nu siwo katã Yehowa di la. Ne míyi dzi kaka va ɖo ta 35a, wobe yi dukɔ se nya. Wona nu kakakaka ɖe wova trɔ le gaƒo be esu nunana la su. Be nyɔe. Be c'est dépassé. Nu yiwo nombre yi ko yewo bia be esu gbɔ akpa. Gbɔtawo. Eye kpukpui adrea gblɔ be kpukpui bla ta 36 kpukpui adrea gblɔ be elabe nuawo sɔgbɔ na dɔ blibo la wɔwɔ. Wode gbɔ dzi gɔ hã. Ekpɔa? Enuawo sɔgbɔ kaka de gbɔ dzi gɔ hã. Donc mi kpɔe be ame yiwo dze mɔ subɔsubɔ gɔme le Mose ƒe game le Israelviwo la, wotsɔ ɖe le eme le nunana me. Très bien. Ta kafla míaƒe appel de fonds yi mi nɔ gbe ɖia na amewo ɖo nu egbe. Kaka amewo nɔ tsitre tsi ɖe ŋuti ne mi pastor va tsitre Ɖewo gblɔna be wo be pastor mi le ga dzɔm na. Ɛhɛn. Pastor mi le ga biam akpa, mi le nuwo biam akpa. Tsãtɔwoa, mehena woƒe alɔ ɖe megbe dome o. Elabe wosrɔ̃ nya ɖe yi ke be Mawu gblɔ le nuka, Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia me be, ne ebe alɔ̃ Mawu ko la, lɔ̃ Mawu kple wò dzi blibo, wò tamesusu, wò luʋɔ blibo kpakple wò ŋusẽ blibo. Efia be ŋusẽ dɔ yiwo katã nèwɔna wònye kesinɔnuwo la, ate ŋu tsɔe kɔ ɖe Mawu dɔa me faa. Ke akpa evelia, ɖewohĩ míagbate ƒo nu ɖe yi tsati vi ɖe vɔ ne míva yi ɖo ŋgɔgbe hã, ɖewohĩ egadza ɖi nya ɖeke. Elabe mía ŋutɔ míkpɔ apostolowo ƒe game ɖa. Eye mi va ɖo tsã ame ɖewo gblɔ be pastor nubabla xoxo me menyae ma. Vɔ nubabla yeye mea, Paul xɔ bia nunɔamesia, womeyɔ nu ɖeka o. Wobe nu sia nu si le ame ɖe si la, netsɔ va hena edɔa ƒe takeke, hena dɔa ƒe ŋgɔgbe yi. Ye wobe wona. Wona kaka va se ɖe esime ke ame dahe vi meva nɔ wo dome o. Kaka Yosef ya va yi dzra anyigba hã tsɔ ga va. Ekpɔa? Donc, kpɔɖeŋu mawo li gbogbo ɖe vɔa, wo me ve ma ko mate ŋu ayɔ wo gbɔ. Osɔfo Nakugbe, míeda akpe na Osɔfo Siavi ƒe numeɖeɖea. Meɖe kuku, nu ka gbɔ wòva tso egbe? Be Kristotɔwo gɔ̃ hã, mebe Kristotɔwo, nyemegbe o, xexea me tɔwo ƒoa nu tso mía ŋuti le go ma me fũu. Eye nye ŋutɔ yi le afia, medo Mawu kpɔ le go ma me geɖe. Eme nu yiwo do go tso mea, ɖewohĩ nàgblɔ be yeva yi dzɔ nu, yeva yi na ga, yeva yekpɔ mɔ be Mawu natrɔ tsɔ ga bubu na ye kple tɔtɔewo vɔa, ne èlé ŋku ɖe ɖokuiwò ŋuti akpɔ be enu yi Mawu wɔ ɖe eteƒe na wòa, gbã, Mawu mehiã ga wòakɔ wɔ naneke o. Vɔa egbe ƒe ŋkeke me Kristotɔwo hã wole gbɔgblɔm be wole tsitre tsim, wole kpɔm kple ŋku vɔ̃e nenye be wova be ɖewohĩ míele gbedoxɔ tum. Míedi be Mawu ƒe aƒea me nenye teƒe aɖe yi nyakpɔ dzeani yi ke ne wò hã vaa, wò dzi adze eme nàsubɔ Mawu. Mi megbe o, xɔa ƒe nyonyo mele naneke wɔm le eŋuti le Mawu subɔ, vɔ ehiã. Ehiã. Yɔ. Vɔ eva vana, eva vana me be Kristotɔwo lia liʋiliʋi gɔ̃ hã nenye be wole biabiam tso wo si be, Mitsɔ miaƒe kesinɔnuwo de Mawu ƒe dɔa me. Nu ka gbɔ wòtso? Akpe. Ne wò biabia, vɔ ma atsɔ ɖe kpe pastor sia bi menya yi ke wògblɔa, nyemeɖoe da ɖi o, vɔ enyɔ susu nam. Be ɖe atsɔ míame nunɔamesi míagblɔ kpo be egbea nuwo kekeŋ wole. Converti le game. Le nublabla xoxo mea wobiɔ ɖaƒoka tsã, wobiɔ aɖabɛ. Bɔn no le nua yɔm amewo sena gɔme egbeɔ. Aklala, dzĩtɔwo, yibɔwo. Nu ne tsɔ ɖo atsyɔ̃ ne Mawu mexɔ. Woyɔ sika. Nu yiwo hiã le ɣeyiɣi ma me. Egbe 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 hiã. Enye megbe o. Wobe kpe xɔasi egbea me ni karo kpe akatakpe Akatakpe kple nɔviawo. Ye mi be miatsɔ awɔ tsɔtsixɔa alo pavewo numɔwo katã woli egbea vɔ ŋkume bubue le wo si. Le kpɔ ma ye wobe woatsɔ adekore xɔa me ne nyakpɔkpɔ wobe amewo na faa wotsɔ dzinyui tsɔ na wona kaka tsɔ wu. Ne gbeme enua va le fu ɖem meva biabia wa gbɔ lo be amewo megate le wɔm oa nyama tsɔe kpo be gbã womese egɔme o. Voilà. L'ignorance enua gɔme masemase womese Biblia gɔme o alo woa ŋutɔ tsã subɔsubɔ yi wɔm lea womenya wome Mawu o eye womese Mawu gɔme o. Ne mese egɔme nya be mele subɔ Mawu, nye ŋutɔ Mawu tɔ menye eye nu yi ne le asinyea amenuveve ye metsɔ kpɔe ye wòsu asinye wole yɔm be menye nua metɔ vɔ ame ɖe gbɔ wòtsoa ne matsɔ eɖe lo eɖe menye be malɔ katã va o. Ye na ha ɖewo dzi ne egbea be à tes pieds ô divin roi. Nous apportons nos trésors. Notre yi tsɔna banigba ku valise ku nuwo vana. Agblɔ be ɖe nous apportons une toute petite partie de mes trésors. Ye la ni nyuitɔa ekpɔa. Mawu tous nos trésors me be non mi le nyawo to le fi ma ya nyawoe dzina ha. Eya fia be Mawu mele dzi mawo katã o. Eyi ne nyɔ le mewòa vitukui kekeakea ɖe wotsa tsɔe tsɔ de me gɔmemasemase. Evelia enumasoame. Ne mi gbe be mi matsɔe vɔa ɖe mi wlɔe ne mia ɖokuia ɖe esuna mia. Wobe ame asi ɖekea kpata tɔwoe tsɔ ewolia akpa wolia tete va mi le nya he le ŋuti. Ye gba li nyi théologie amewo le fiafia fifi le réseau dzi, sociaux dzi, radio dzi, TikTok dzi, enuwo lia nana efiƒode wo ŋutɔwo le hehe va amewo dzi lo, wole wo tafu lo, wole wo ba lo, be wole appel de fonds wo ma enveloppe nɔ woa, woɖu wo vɔ lo. Ne mese ɖo abe ame yawoa, bon ya bokɔ ɖe kpɔ gbɔgo be hago ya ɖu. Wokpɔe vɔ womexɔe o. Ta wobe ɖe woatsɔ awɔ dɔ ne Mawu titia nye mese gɔme o lo. Amea enu masu ame. Ne mi he ne mía ɖokui kaka hã ele vɔvɔ ge alo míaku agblẽ ɖi. Enu yi megba kpɔ le me bena Egakpɔ ge. Nuɖewo tsã wolia ye nye bena enu yi haviawo tsã wole nana ɖe. Yi me ŋdɔ mawɔ mawɔ nyuie voilà mauvaise gestion. Wona womegbe o ame ɖewo se gɔme wona vɔ mía kplɔlawo ɖe ɖeke mi le nua zã. Ɖeke mi le ŋdɔ wɔ ɖo na amewo mele kpɔe tututua la ɖe dzi le ƒo na woe. Enu ma wɔ egbea be ame ɖewo ɖeke wowɔ nɛ tsã wogbɔdzɔ. Eva dzena ɣe ɖewo yi kplɔla ɖewo ame ɖewo gblɔna be Mawu bia ede ɖe dzidzi na wo be tsɔ ga va. Ne etsɔe na koa eyiwo nu yiwo wowɔ dɔ agu mewɔ be megakawɔe o. O kake. Minya. Gake tsa ɖe woalé be ɖe nua. Mialé be nɛ. Mialé be nɛ. Ne yi na wu ya. Di mi le pepa ko le tsɔ da ɖe tsɔ afɔ ɖe edzi zi ɖeka le amea ƒe ŋkume ɖe. Eɖi gbɔe. Wòe tsɔ awu ɖe na kpa eva kpɔ ŋnyi tsɔ ko metsɔ awua tsɔ le ʋunye tutu. Awu adodo wɔ ƒle le supermarché. Menya be awuwoa me me abomi o. Kpa ye metsɔ va le ʋunye tutu. Agbatea na ma. Eye be ɖeke ta nuwo li zã ma ɖe mɔ ne tsitsiatsa nu ma su ame ŋdzedze makpɔ makpɔ le nu yi Mawu na wo ŋuti aŋɔku gbɔgbɔ Ele fia. Aŋɔku gbɔgbɔ l'avarice. Amewo ku aŋɔ kaka wole ku aŋɔ Mawu. Woa ŋutɔ tsɛ wole ku aŋɔ wo ɖokuiwo. Ke ɖeke wòle le aƒea me ne srɔ̃a kple viawo. Ne Mawu medɔ ele ku aŋɔ Mawu yi netsɔ nua na wò eye nena gbɔgbɔ wòa, ekpae, edze agoe, nye mese egɔme o. Nu ma ye nya mekpɔ be ye wɔ be amewo anɔ nya he be mía Kristotɔwo ŋutɔ tsã mi mele wɔ tsɔ mía me ga alo kesinɔnu le de Mawu dɔ me o. Tutututu o ye koe ma nu yiwo dzi medi be matɔ asi wo dzi ma. Tutu gbãtɔ ma yi pastor tɔ asi dzia nyateƒea mekpɔ mekpɔe mekpɔe eye mewɔ dɔ ɖe ŋuti va yi gbã kafla si madzemadzedze nu manyamanya ku ɖe nanewo ŋuti hã ye tsa wuna ame. Ame ɖewo be nya nu ku ɖe. Yayra yi ke le be woaɖe asi ame ƒe kesinɔnu awɔ dɔ na Mawu ŋuti o. Tsɔtsi ɖe va trɔ zu tsɔtsi gã gbe pasɔ etu pasɔ nɔƒe pasɔ wole fi ma zu tsɔtsi gã ɖe tsã tsɔtsi ma me ɖevi me. Wokre tsɔtsi ma si be ƒe ame atɔ ƒe ame wo nene vɔa tsɔtsia le ɖevi me. Ŋutsuwo ƒe ŋutsuwo agblɔ be directeur régional nye ŋutsu ƒe directeur régional le Grand Plateau a. Nya mewɔe ƒe ɖeka va yi kpɔ ko ƒe ɖeka ko mewɔe ko meɖe asi le ŋuti. Ye mele tu ne wɔ. Ye me va ɖo village ma trɔ zu ville egbe. Ye va ɖo ko ŋutsu yiwo va bɔ le fi ma mekpɔa gbedoxɔa nye bexɔ. Ye atiwo bi ɖe akpa ɖeka. Ye tsitsatsa ɖo xɔa me xɔ kpatsa ƒo xa. Vɔ ŋutsuwo bɔ ɖi. Ŋutsuwo li me gblɔ ne wo. Abɔ kame le wo si. Oh! Medo ɣli ɖe ŋutsuwo ta gbe ma gbea. Mesu fi ŋutsu mawo nyra ɖe wo ŋuti bena eya ame ɖewo ma va fia o be efia be Mawu mele fia o. Ale mi tsɔ de bubu Mawu ŋuti la eye Mawu nɔna mia dome. Efia mi le mi mekpɔ teƒe o. Enye le tu ne wɔ va mi le baya me. Nenye be ɖe mi se gɔme be ne ɖe yewo wɔ dɔ na Mawu yewo ŋutɔ yewo dzra yewo ɖokui gbɔa, yewo luʋɔ ŋutɔ tsa la kpɔ dzidzeme. Avo asubɔ Mawu eye Mawu ƒe gbɔgbɔ ne le mia dome hã mianɔ à l'aise ma. Ela nyo ne mi be mianɔ xɔ vuvu ya me. Egbegbe ƒe tsɔtsi ma, ŋutsu yiwo le tsɔtsia me, nyɔnu yiwo le tsɔtsia me gbea, egbewo nana nu ŋutɔ ale gbegbe. Wova se Mawu ƒe nunana gɔme donc ame ɖewoa ɖewo mese gɔme o, mese gɔme nyuie ɖe o. Ena wonɔna anyi ale yi ke woaƒo tame na wo eye dzo la ɖo lãme na wo woawɔ ya. Nenye be wokpe ɖe wo ŋuti nene koa, ame ɖewo te wɔnɛ bɔbɔe ɖe. Ebɔbɔe ɖe. Vɔ ame ɖewo tɔ ya tsa teƒe ve ye ko be matsɔ kpe papa tɔ ye nye ame ɖewo tɔ ya ŋɔ kukua ye. Ŋɔ ku la. Ame ɖewo ve nu ŋuti kakaka be yewoawɔ. Wote gui wo dzo. Wokuna ŋɔ akpa. Woƒe gawo ya wotrɔ dzime vɔ woƒe ga metrɔ dzime o. Ameawo trɔ dzime vɔa woƒe ga ya metrɔ dzime o. Trɔ dzime o. Woɖe asi woƒe gawo ŋuti da ɖe aƒe me. Ye wova Mawu gbɔ asi gbɔlo be yewoava subɔ Mawu asi gbɔlo. Nu ka ta ye metɔ te ɖe fia vevietɔ pastor nu yina ye ne megba xɔ fia le mia si via tukui ɖe nye be ɖe. Minya be miatɔwo ŋutsu ɖewo dana lotoa? Lotori. Kristotɔwo. Kristotɔwo le loto dam. Womete le Ghana le tsɔtsi xɔ me vɔa, wova le loto ya dam be yewoaɖu loto ne yewoavo le agbea me. Three-nap, four-nap. Ah! Nu vɔ nya me le ame sia ame kpe le ŋuti ya be da loto ɖe Mawu ƒe aƒe me nyo. Na nu le Mawu ƒe aƒe mea, yayra le me na wòtsɔ godo. Grand amia tɔgbe Salomo gblɔ be na wò abolo ne to tɔ dzi. Na wò aboloa ne to tɔ dzi. Masu ŋkeke ɖewo ke agatrɔ kpɔe. Atrɔ akpɔe la. Alo, metɔ te ɖe fi ma. Yo, osɔfowo ma va mia gbɔ me nane va susu me nam. Fia David ye be yeawɔ vɔsae. Ye wòbia anyigba aɖe. Anyigbatɔ be o. Yanɛ. Mana o. Eye David be Nu yi dzi be yeana Mawua yi dzi be ne xɔ asi na ye. Yi matsɔ naneke na Mawu si meɖo kpekpeme asixɔxɔ aɖeke na ye o vɔ. Nu yi ta susu yi teƒe menye be ɖe wònɔna susu me na mí egbe abe ale yi fia David wɔe enea, ɖe wònɔna susu me na míawo hã egbe be enu yi míatsɔ na Mawua anye nane yi ke axɔ asi na mí, nane yi ke le vevie na mí míatsɔ na Mawua. Ewɔ nam be le teƒe ma míaƒe abɔ hã eda gblɔ vie le ŋkeke yawo me. Be nenema ya? La dzesidonua koe ma. Taɖodzinu ŋutɔ ŋuti eye mí le nya ya me dzro ɖoa ya ye ma bena míaɖɔe ɖo le míame susuwo me. Ɛhɛn. Ɖoa na ame tsãtɔwo dzesi Mawu kaka gblɔ be ɖe ye mawɔ vɔsa ɖeke yi ma xɔ asi ne yi ma xe fe le ta oa. Míawo hã gbe ɖe. Nuka ta ye mí ma tsɔ míaƒe nu vevie míame game. Míame temps, le temps, míame game aɖo anyi ne Mawu. Míame nunɔamesi aɖo anyi ne Mawu. Míame ŋutete, míame aɖaŋu ɖe dze. Ne míkpɔ nublabla xoxoa mea le Kronika ƒe agbalẽ me yi Salmo David wɔ nua da ɖi lo, dzɔnuwo kɔ ɖi. Vɔ eye wodze va tu xɔa, Salmo dze va tu xɔa. Ebe ɖe aɖaŋuɖelawo ɖe, ame yiwo te ɖena aɖaŋu. Ɖo kpea kple susu wone va architecte-woe ma ame yiwo kpana nu ye wodzɔna nyui ɖe nyana kpɔna wone va kapita eye yɔ amewo vovovo eye le maglise le kronika gbãtɔ ta 89 ne míkpɔ kpikpui 5 eye wotsɔ wo wɔ sikanuwo katã kple klosalonuwo katã kpakple aɖaŋuwɔnuwo ƒe dɔ vovovoawoe. Azɔ ame kae lɔ̃ le eɖokui si be yeana nu Yehowa egbea? Tete aƒekɔwo ƒe amegãwo, Israel towo ƒe amegãwo, ame akpewo kple ame alafawo ƒe amegãwo kpakple fia ƒe dɔwɔlawo ƒe amegãwo lɔ̃ faa eye wona nu wona sika talanto 5000, dariko 4000, klosalo talanto 4000, akɔbli talanto 70,000 kple gayibɔ talanto 150,000 ɖe Mawu ƒe aƒe la ƒe dɔ nu. Ele kpɔ ma egɔme eye ame si ke si ekpe xɔasi le la, etsɔ nɛ na Gerson vi Yehiel ne wòatsɔ awɔ Yehowa ƒe aƒe la ƒe kesinɔ nui. Alléluia. Mi kpɔa se gɔmesese nyuitɔa ye ma ke ye kpo gblɔ mi le amewo mese gɔme nenyi be le nufiafiawo me enuwo me ɖeɖe me Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒo nu na ame ya amea se gɔmea ele bɔbɔe ɖe gɔmasemase eye mi mele ɖe asi mía ɖokui tsa Mawu me gbɔgbɔ tsa le kplɔ mi o. Mi le subɔ le ŋutilãme kpo le ŋgonu me susu nu ne Mawu me gbɔgbɔ le kplɔ mi nyateƒea la ƒoe ɖe mía nue míanya nu ŋutɔ mi le la klẽ le mía me míadze si ta menyi be mi va teƒe ya va le vivi nu me loo alo le ƒoe ɖe amewo nu be wone va dzɔ nu ŋɔŋlɔ kɔkɔea ye le ɖe kpe dzi ne míawo ya ɖoa nu sia nu yi mi le gblɔa mi le wɔe le Biblia gɔmesese nu ye be ɖe mía ŋutɔ kple míame kesinɔnuwo la Mawu mi be míasubɔ kui ne mi tsɔ le subɔ Mawua nu yi ne le mea míava kpɔe. Ele mɔ dzi Ame aɖewo tsa le tsɔtsixɔa me mi yɔna be gbledegbe me. Gbledegbe le me. Ewɔ ya be ame gbedegbe me. Yiwo ke ne ame ɖe tsa ɖo lɔlɔ faa be ana tsa la, ame ɖo le xɔa me ko woaɖiɖi kpɔtɔ. Alo ne amea tsɔ Woaɖe dzi le ƒo na amea. Woaɖe dzi le ƒo. Ne tsɔ nua va yi la, ame va na nu koa, ame wokpa ko atrɔ he va fia. Edi be yeaɖe fia mi be ya yi le nu ɖewo gɔme se wu míwo le fia. Mi le tsɔtsi ya me xoxo hafi le va. Mi le tsɔtsi ya me xoxo hafi le va ŋtsɔe. Ye ame xoxo ma wa anɔ ɖiɖi ɖewohĩ ame yeye ɖe va kpɔ dɔa dzodzodzoe o dɔ ya eɖo la na 1 million, la na 500 000. Eye ko na koa ezu nya nɛ. Ame la ɖo problème kple hamea. Eɖo tsa kɔnsa ɖo tsa nye menya be egodo le nu ɖe nu wo alo nye menya be gbɔgbɔ vɔ tsa nɔna dɔ wɔm. Amewo ɖo la na nu fine vɔ koa. Ɖo ko amea va gblɔ be yi na nu ŋtsɔa, yi be nuwo koe le ɖiɖi. Yi le yi be nuwo le ɖiɖi alo ke yi na nua vɔa yi va lé dɔ ɖe tutututua. Ye koe le Mawuviwo ɖiɖi kpɔtɔ egbe ta. Mawu ne kpe ɖe hamea ŋuti. Kristo ƒe hamea ŋuti ɖe menyo oa? Nunana ƒe kɔkɔmea la, ele ɖiɖim le míaƒe tsɔtsiwo me. Ele ɖiɖi ŋutɔ. Ya. Me magblɔ be le nunana ƒe akpa dzi le ago aɖewo mea, egɔme mase nyuie ye abe ale yi osɔfo Nakugbe nɔ gblɔm ma, ye nana be míaƒe afɔɖeɖe ɖewo meva ɖea vi na mí o. Ke mía age ɖe míaƒe ɖoɖoa ƒe akpa evelia eye míekpɔ be ne ana nu le Mawu ƒe aƒeme la, lɔlɔ̃nu fae, ame ɖeke matee ɖe dziwò, mazii ɖe dziwò o. Vɔ ne eyina na ge la, eyina na eye Mawu ado dzi akpɔ dzidzɔ ɖe ŋutiwòa, eye nawɔ. Ke ne míawo míena nu, míena nu le Mawu ƒe aƒeme, wole gbedoxɔ tum eye míenya koko mega ega ye yina akpa gbogbotɔ. Vɔ enu yi ne be yeatsɔ va ne woatsɔ wɔ dɔa hã ega ye ne atsɔ aƒle. Ko ega ƒe nya gblɔm míele. Le eyawo wɔwɔ megbe ɖe, ɖe míakpɔ mɔ na nane tso Mawu gbɔa? Alo míawo míana nu koa? Míazi ɖoɖoe kpoo Mawu ŋutɔ anya nu yi wòawɔa? Nunana ɖe, nu kae te ŋu doa go tso eme na Kristotɔ tso Mawu gbɔ? Meka gbe nya va ɖo. Eo gbɔwoe. Ayo. Dɔwɔƒe agbalẽ ta 20. Alo ne mate ŋu dze gɔme la, míadze gɔme tso Mawu gbɔ. Nyateƒea, ne ame ɖe le nu nam la, exɔlɔ̃ le si. Tutugbã ya, ne nana nu, wòʋuna si ko, eɖanye Mawu ƒe aƒeme o, eɖanye amegbetɔ ya koa. Biblia tsɔ ŋkɔ nɛ be xɔlɔ̃ nɔna amea si sugbɔ. Enye yayra na wò tutugbã. Evegɔa, megblɔe xoxo le nya aɖe me va yi be lododo ƒe agbalẽ ta 4 ye gblɔ nya. Lododo ta 21 kpukpui 24. Papa la te xlẽ faa. Na wòabolo na to tɔ dzi ayi la. Lododo ƒe agbalẽ ta 21 kpukpui ta 21 kpukpui 24 gblɔ be papa la xlẽ na mí. Ta 21 kpukpui 24. Ame aɖewo na nu geɖe ke wokpɔa ho ɖe dzi. Ame aɖewo vea nu le nu si dze be woawɔ la gbɔ ke ahe ko wodana ɖe dzi. Ne nunana ya koa, míame yɔ nu ame eve tɔ̃ le fia. Tutugbã ne ame ɖe le na nu koa, etɔe nye yayra. Vɔ eƒe yayra gbãtɔ la, ya nye dziƒofiaɖuƒea me. Wobe ne mídi dziƒofiaɖuƒea me gbagbagbã, woatsɔ nu akpe ɖe ŋuti ɖe mí ta. Yesu ŋutɔ ya gblɔ nya le Mateo ƒe agbalẽ me be eta 8 kpukpui 8 be ne le nene la, Yesu le mía fiam bena ne mi nu nam ya tsi anyigba ya dzi o. Ne ka wògblɔ? Ebena migadzra nu nyuiwo ɖo ɖa mia ɖokui ɖe anyigba dzi, afi sia agbagblaʋui kple nu siwo ɖua nu le la gblẽa nu le, eye fiafitɔ dzea kpɔ va fina nu le la o. Ke boŋ midzra nu nyuiwo ɖo na mia ɖokui. Midzra nu nyuiwo ɖo ɖe mia ɖokui le dziƒo, afi si agbagblaʋui kple nu siwo ɖua nu la megblẽa nu le o, eye fiafitɔ medzea kpɔ va fia nu le o. Miakpɔ be míaƒe Aƒetɔ Yesu ŋutɔ tsa ele fia nu mí ku ɖe nunana ŋuti. Be ne mi le na nu la, efia be mi le amase míaƒe yayra da ɖe dziƒo. Ne mi dzo le fi ma, si be aleke meyɔ dɔwɔƒe agbalẽa ta 20 kpukpui 33-ɔa, Paulo tsa gaƒo nu ƒo ku ɖe nunana ƒe viɖe ŋuti. Nunana ƒe viɖe ta 33 gblɔ be le nuwo katã me la, mefia mi bena ale wòle be ame nawɔ dɔ be wòaxɔ na ame gbɔdzɔgbɔdzɔ, eye be miaɖo ŋku Aƒetɔ ƒe nya aɖe si wògblɔ la dzi bena nunana le yayra me wu xɔxɔ. Ne ame yi le nu nam la, fetu le ŋuti nɛ. Mía Aƒetɔ Yesu ya tɔ be da wò nu nyui ɖe le dziƒo. Apostolo Paulo be ne le nana la, ele xɔxɔm. Apostolo magaƒu du ke gbadzo yi ɖe míadzo yi ɖe míaƒu du míayi ɖe Galatiatɔ ƒe agbalẽ me. Tade. Mikpɔa, viɖe le nunana me ŋutɔ sugbɔ lo. Tade kpikpia ma asiekea la, manɔ xlẽ ke nanɔ. Edɔ xlẽ la, le kpɔe xoxo. Migana ɖeɖi nate mia ŋu le nu nyui wɔwɔ me o. Elabena ne miegbɔdzɔ le nu nyui wɔwɔ me o la, miaŋe nu le ye ŋutɔ ƒe azãgbe la dzi. Voilà. Ekpɔa? Donc viɖe sugbɔ le enuwo katã me, eye ne ame ɖe le nu nam koa, la xɔ godogodogodogodo, la xɔ eƒe fetu ta, ame ɖeke megagbɔdzɔ le nunana me o. Kpukpui adrea gblɔ be migable mia ɖokui o, Mawu menana woɖoa hehe ɖe ta o, elabena nu si ke ame ƒãna la, eya koe wòŋena. Mikpɔ ɖa, eta na ame sia ame le dɔ ɖe wɔm le Mawu ƒe aƒe me la, mebu kura o. Ede ɖe dziƒo, egakpɔ yayra le anyigba ya dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yo. Ɔsɔn na kume. La tutu gbã ɖe nya tɔxɛ lo enumetoto na nye ŋutɔ nye ɖeka ne metsɔ enunɔamesi nye ega lo nutete nye ɖe de Mawu me dɔ mea edzi dzɔ nam. On est fier. Nye menya ɖeke ma. Edze na mía ŋu. Wò ŋutɔ akpɔ ŋudzedze le ɖokuiwò ŋuti. Medada o lo. Wò ŋutɔ akpɔ ado dzesi be. Enu ya etso ye tsa yi me yi wɔ ɖe le ŋuti. Dzidzɔ ma ne le mewòa, enana Mawu me ganyenye ɖiɖina ɖe ame dzi. Ɛhɛn. Ne wobe wo ne dzɔ azikpui, kafla azikpui de le xɔa me loo, ye wòe ne nye ame Mawu kasi dzi ŋuti nɔ, eƒle azikpui si ame atɔ̃ ko tsɔ va xɔa me, ye yi nɔ anyi le ɖeka dzi, amewo nɔ anyi le ame ene kpɔtɔe dzi, kpɔ dzi ne adzɔ ɖe. Ye be ŋka va zikpui. Ye ye yi me yi me le gadzɔgbe ŋutɔ tsɔ yi me le nanagbe tsɔ. Va va tsɛtsi tsɛ gbagbe wo le Yi me aƒe dza dɔ va fã tsɛ wo la. ɛɛ. Vɔ ye va va zabugbe kɔ ena anyi ɖi. Nye me nya ɖeka awɔ nɔ ɖo lo. Vɔ nyea me ɖena fu ne nyea be nye me wɔe o. Ahe vɔ ne me wɔea dzidzɔ le eme eye Mawu dana asi ɖe ame dzi eye amenuveve ɖe kplɔna ame ɖo. Mawu la te ɖe wò le naɖe me le nu ma nèwɔ ŋuti ta mase gɔme kpɔ gbeɖe o. Ɛhɛn, ye nye amenuveve kple Mawu me ametakpɔkpɔ kple yayra me nya yiwo amegã nye gblɔ fia nye magba atrɔ ata kɔ ɖe edzi nɛ oa. Ye nye be womewɔe kpɔ o ye, womedo Mawu kpɔ le nua me nya nu yi ne le eme o ye, ye na. Ne be ewɔe kpɔ ne ame ɖe be yeade se na woa, la gblɔ be ŋgba gblẽ nu le ye ŋuti o. Ɛhɛn, ta míawɔe. Yayra le eme, amenuveve le eme, wò ŋutɔ tsã àkpɔ ŋudzedze le ɖokuiwò ŋuti. Menye be mawɔ zẽ ye o, ne amewo nekpɔ ye o, vɔa menya kadede ne le mí kple Mawu dome ta. Ye menyae be nu ya mate ŋu tsɔ subɔ Mawu nya, mawɔe kple dzi faa. Àkpɔ ŋudzedze le ɖokuiwò ŋuti. Akpe. Nya ka míagblẽ ɖi na hamea le blibonyenye me? Osɔfo Sebi. Eyo. Nyateƒee ne nyea maƒo nu na ame sia ame egbea. Meɖe kuku nane menɔ gbɔgblɔm be taflatse nua mekpɔ ne si dzedze si be bometsitsi ƒe nu ɖe nene. Ne mia pasɔ mi kpe fu le nyra, mi na nua, mi na ga, 100 000, 200 000, 1 million, mi na Mawu, mi na Mawu. Eko mi ŋutɔ mi tsɔ tu ɖe xɔ kɔa, mi ŋutɔ mi dzo nɔe ɖe xɔa me. Dzo le asi ƒo akɔ be miaƒe gbedoxɔa nya kpɔkpɔ ŋutɔ. Mawu meva nɔ xɔa me o. Mawu mexɔ xɔa tsɔ de se nya mi ɖe xɔa me o. Nu ka ta gɔmesese mava be enua eyi togbɔ be mi yɔ Mawu ɖe nua ŋuti vɔ mi tsɔ nua tsɔ wɔ na Mawu vɔ miawo ŋutɔ ke gba dzo le profitea gba trɔ zu miaƒe nua. Gɔmesese lo. Wobena ee ame sia ame ne egbea appel de fonds mi ɖo adzɔ nu eɖo la alo miaɖo offerte de moisson Mawu la yra mi egama miatsɔ wɔ Mawu ƒe dɔ miatsɔ wɔ Mawu ƒe dɔ. Ame ɖe agblɔ mɔ ya tsitre ɖe ŋuti be ko offerte de moisson Yesu ƒo ame le gbedoxɔ me. Amewo va dzɔ nu eye woawo ŋutɔwo ba le nua sa tsɔ le aƒe me ga yi ɖe wo ɖokui. Eya mi va sa nu mi tsɔ ga. Amewo tsɔ ga yi afi aɖeke o. Wometsɔ ga yi afi aɖeke o. Woɖe ɖeɖuƒe ɖe na Mawu ƒe amea elabena tsã nu mumu alo dzɔe wo katã yina Mawu ƒe amea va aƒe me ye ta. Ye ta woɖe eƒe pati kple eƒe ga ƒe pati ɖe. Ye woɖe nu me kpɔtɔe na ahosiwo. Ye wotsɔ kpɔtɔea, ye woƒle karo, ye wode gbedoxɔ me. Ye mi ŋutɔ mi le dzi zɔm le dzidzɔ kpɔm. Mawu ɖe aɖi ava zɔ Mawu dzia. ɖe, Mawu, ke Mawu ɖe etuna ʋua nya na mi do ɖe go le xɔa me, atsɔ safe ade kotoku mea. Enya, enya, enya kpe. Ta enya, mía me kpɔ be kafla míaƒe susu me ne kɔ koŋ be mi le Mawu, Mawu yɔ le míaƒe gadzɔdzɔwo ŋuti kekeke la, gake ewɔna nyuie na míawo. Farao, Mose ɖo ŋuti ɖe Farao be ɖe, kpɔ, míawo mi ɖe ava yi subɔ le gbedzi. Farao gblɔ be nɔ, ke mi dzo yi miaƒe lãwo kple mia srɔ̃ kple mia viwo na yɔ be ao. Mia srɔ̃ kple mia viwo kple miaƒe lãwo ma na yɔ. Ɖeka tete ƒe taɖa ma Miaƒe tsi anyi. nyiwo, Ebe fotu la. miaƒe Fotu nyiwo ƒe ma tsi anyi. afɔkpa tete, enyiwo ƒe afɔkpa tsa mele anyi tsi gbe le Egipte nyigba dzi o. Mia yi ɖa subɔ Mawu kple mia srɔ̃ kple mia viwo kple miaƒe nyiwo ƒe lãwo. Tutugba Farao gbe. Vɔ yi ke wòva do gedea, ebe mitsɔ wo katã yi Ebe azɔ. kaba ŋutɔ. Mikplɔ wo yi miayi subɔ. Menya be tamesusu vɔ̃ɖi ŋutɔe le mia si. Ta mele ŋusẽ do ame sia ame. Mele ŋusẽ do ame sia ame be ne mi be mi le nua wɔm na Mawu la, mi le wɔm na mia ŋutɔ mia ɖokui. Ne ga le kotoku me 2 millions le tsɔ va tsɔtsi xɔ me be non, c'est pour, je ne vais pas donner au pasteur. Je ne vais, evɔ wo be ɖi. Enu ɖe woaƒle le gbedoxɔ mea, ne wò ŋutɔe le wɔ vɔ le ɖokuiwò ŋuti, ne wò ŋutɔ le anɔ yi xɔ kpatsa me, anɔ ke gudua me la, ke gbɔgbɔ kɔkɔe ne kpe ɖe ŋutiwò, ne wò ŋutɔ ɖase nu ɖe gɔme. Akpe. Sɔfo na ƒu gbe. O ne nya ma ƒo ta magblɔ ko be míatrɔ ayi Biblia me suku nyuie le nu ya me sese me be ɖe dɔ ne Mawua ne ewɔea emetsonu li. Wo ne doe kpɔ ne woakpɔ. Viɖe ne le me koa, mamee la gba gblɔe na wò. Maƒo ta agblɔ be, Eya ta, nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, minɔ te sesĩe maʋãmaʋã, eye migbã go ɖaa si le Aƒetɔ la ƒe dɔwɔwɔ me, esi minyae bena miaƒe agbagbadzedze menye dzodzro le Aƒetɔ la me o la. Manyi dzodzro, manyi dzodzro gbeɖe o. Tsɔ gawo de Mawu ƒe dɔ me nàkpɔ ɖa. Enumetotoe ne le wɔe vɔ ye nèkpɔ emetsonu nyuia, mame la gba gblɔe nɔ wò. Ŋgba na beble gbɔgbɔ ɖeke, ŋgba na ame ɖeke pasɔ yɔ via ma si ame yiwo gbedegble me. Be hã gbedegble me tɔ aɖe tsi le ƒo nɔ, agblɔ nyakpo aɖiɖi wo Afa lãme nɔ miɔmiɔmiɔ. Afa lãme nɔ, adi be Megalɔ̃. ati wo lɔlɔ̃nua nu. Me nu sia nu wosena kɔ dena dɔ na me, wo ŋutɔ wɔe kpɔ. Nu yi ne le mea, awɔ ɖaseɖiɖi akpe. Meɖe kukua ɖe, eyi le me be magblɔ nya ɖe vɔ hafi pasɔ va ɖo ku ya dzia, eye me be matrɔ yi sɔfowo dzi. Me mi ɖe kuku na sɔfo ne mi gblɔ be appel de fonds ya, zikpui mi dza ƒle ko ɖe. Ega ma mi tsɔ ƒle Mi ƒle zikpuia. Mi gba gblɔ be mi wɔ nene vɔa, pasɔ ƒe mɔ ma fi ɖe va gblẽa, ye mi tsɔ dzre ɖo. Ebe ya yi mɔ dzia, mi tsɔ ga do mi tsɔ mɔe. ga tsɔ ye mi tsɔ do mɔe be ne tsɔ sɔ mɔ ne wòadzodzo yi France. Ye me ga amewo dzɔa. Pasɔ yi France Ta yi mi ŋutɔ ne ɖe wɔ kuku be économie. enu ya tututu wode si ne ga, nu ya wo be ga ne wɔ la, mi ɖe Objectif a ne yi. kukua, pasɔ ɖo nɔ wɔ ne mi ne hameviwo ɖo le nua dzɔm le ɖoɖo nu loo. Yo, Akpe. Ne akpe. meŋlɔ be fia be la vem pa. Ah, mi ɖo la gblɔe. Mi ɖo la Eyo gblɔe. nɔvi lɔlɔ̃tɔwo míeda akpe na Yehowa Mawu le ŋdi ya alo le ɣeyiɣia me be ekpe ɖe mía ŋuti eye míete ŋu wɔ nɔnɔmea ŋuti dɔ be gɔmesese va míaƒe nyawo me le nunana ƒe akpa dzi. Nu ɖeka ko míalé ɖi nye be ne wobia be nana nu na wɔ dzesi aɖe le Mawu ƒe aƒe me, wo yayra tae. Be nakpɔ yayrae. Ye koe ma. Ɛhɛn. Eye ɣeaɖewoɣi edzɔna ɖe nye ŋutɔ dzinye mava koa, ne nudzɔdzɔ ƒe ɣeyiɣi ɖo koa, gbɔgbɔ ade ɖe dziwò be tsɔ kotokuwo nava yi dzɔ. Ɖewohĩ edziedzi la, kotoku ɖeka, kotoku ve ye nedzɔna alo. Vɔ kotokuwo alo ga le akpo me na wò. Ye gbɔgbɔa ɖee ɖe nuwò be tsɔ kotokuwo na yi dzɔ. Megase le dziwò me o. Metsɔnɛ ko va yi nana. Vɔ enu yi kplɔnɛ ɖo enumake le gbe ma gbe alo ŋkegbe alo kɔsiɖa mea, Wò ŋutɔe dona dzesi nye la. ŋutɔ medona dzesi. Yeah. Ta míatsɔe de sum be eya hã nye Mawu dodokpɔ, mí le Mawu dom kpɔ eye nane kokoko ado go tso eme na mí. Kpɔ ɖa, ne do go nɔnɔme aɖewoa, akpɔ be ega yi le nanam le Mawu ƒe aƒemea, menye naneke o. Mawu ƒe dɔ yi wòawɔ na wò ne kpɔ dɔ yi wòwɔ na wò vɔa, enua ku na wò. Mawu nayra mí. Amen. Eye eƒe amenuveve nakpe ɖe mía ŋuti be míase gɔme, míatsɔe de dɔwɔwɔ me. Amen. Osɔfo Siabi, Metɔ. makpa mía. Nyateƒee, mi da akpe na nukpɔlawo katã. Míawɔ ɖeka míado gbe ɖa le míaƒe tɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe Aƒetɔ, nyateƒee, mígblɔ nɔnɔ gasiaga be míawoe nye wu o. Nana mí vi sue yi le na mía, míkɔe na dukɔ blibo la katã. Eye vevietɔ míafo mía nɔvi yi ke ne da ɖe dɔ ya ŋgɔa, mígado gbe ɖa ɖe ta, bia nunya, dziƒo nunya kple lãmesẽnɛ na ŋutsɔ yiwo ke gbɔna wu kple evegɔanye katã. Mída akpe na wò. Míbia ŋkekea ƒe dzidzedze na ame sia ame le míaƒe tɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Yo. Yo, egba la wogbe míagado go kple Mawu ƒe amenuveve. Amen. Bye bye. Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTJVA alo Radio Télévision JVA ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigble Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese.